di'ak ke ita iha hanesan loron rua ba kotuk ita harii estátua Nicolau Lobato nian. Eróis barbarak ke mak fó sira-nia vida para ita, para Fretilin bele kontinua moris to'o agora. Ne'e mak ha'u dehan Fretilin sei moris to'o agora, sei la mate tan ona. Sei moris nafatin, hanesan klamar ida ke sei moris iha, muda isin de'it, mas klamar ne'e sei nafatin ba oin. I husi ne'e ba oin, husi ne'e, 40 anos ita hateke ba oin, hateke ba oin halo nu'usá mak ita hametin ita-nia demokrasia. Maibé demokrasia ne'e labele fali halo fali ita-nia independénsia ne'e sai fraku. Demokrasia ida ke tenke fó kbiit liután ba, atu hametin liután independénsia, atu hametin liután soberania. Demokrasia ida ke bele loke dalan ba dezenvolvimentu. Demokrasia ida ke bele kontribui ba pás, estabilidade i ba dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e. Sin. Kabe ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste, oras ne'e daudaun Partidu Fretilin ho tinan 40 ninia ezisténsia. Oinsá husi Partidu Fretilin nian haree kona-ba prosesu tomak liuliu ba dezenvolvimentu ba povu Timor-Leste oras ne'e daudaun? Prosesu ida maka atu hametin demokrasia. Signifika katak ita tenke respeita malu nafatin partidus polítikus ida-idak ninian. Maibé prosesu seluk fali maka atu hametin Estadu nia autoridade no atu hala'o dezenvolvimentu. Ne'e ha'u hanoin obrigasaun povu tomak ninian, obrigasaun liuliu veteranu sira-nian, atu kontinua prosesu ida ba liberta povu ne'e. Ita sei foti ita-nia an hanesan veteranus, signifika ke ita-nia luta seidauk hotu. Veteranu nia luta seidauk hotu. Veteranu nia luta sei kontinua atu liberta povu. La'ós para liberta pátria. Di'ak, señór doutór Mari, karik bele esplika uitoan kona-ba sentidu loloos husi rekoñesimentu ne'ebé oras ne'e daudaun partidu fó ba kuadrus legais ka militantes Partidu Fretilin nian ba kalan kmanek ida-ne'e. Hatene katak iha tinan 40 ne'e ema barak mak partisipa iha prosesu luta ninian. I ema barak mak fó nia vida, sira-nia vida ba luta ida-ne'e. Balu sei moris, balu bele dehan fó ona vida ba luta ida-ne'e, sira-nia família mak mai simu sira-nia sertifikadu. Sira luta tanba sira fiar ba Fretilin, fó fiar ba Fretilin. Fiar ba lideransa Fretilin ninian. Tanba ne'e mak Fretilin ninia obrigasaun atu fó rekoñesimentu ba sira. Estadu mak bele fó apoiu ba sira-nia vida, mas Fretilin tenke fó uluk rekoñesimentu para Estadu mós bele koñese di'ak liu sé mak ema sira-ne'e. Ne'e bele dehan la'ós primeira vez mak Fretilin halo, mas ne'e grupu boot liu ke halo tanba 40 anos. Maibé komemorasaun 40 anos ninian ne'e komesa iha 20 de maio i atu hakotu iha 11 de setembro. Tanba iha 11 de setembro maka ASDT, bubar tiha ASDT, harii Fretilin. I tanba ne'e maka komemorasaun ne'e iha fulan hira ne'e. Husi maio to'o setembro, husi lideransa Fretilin sei tun ba distritu hotu-hotu para kontinua komemorasaun ne'e, kontinua atu haree tan sé mak seidauk simu sertifikadu, sé mak sertifikadu rekoñesimentu, sé, porque objetivu husi ne'e ba oin para hotu-hotu sente katak sakrifísiu be sira halo ne'e rekoñesidu ona. Ne'e importante tebetebes. Ne'e ema nia dignidade, ema nia orgullu, ema nia partisipasaun iha luta, i Fretilin nia obrigasaun atu rekoñese. Di'ak, Sekretáriu Jerál, karik bele esplika uitoan sentidu loloos husi 20 de maio, hanesan ho tinan ida-ne'e. Tinan ne'e 20 de maio ida ke bele dehan, ita hotu hatene, 40 anos iha vida iha partidu ninian ne'e la'ós uitoan. I partidu ida ke sei boot nafatin. Partidu ida ke halo 40 anos, i sei sai partidu ida ke hanesan kompañeiru Xanana rasik hatete, partidu ida ke organizadu di'ak liu iha Timor-Leste mak Fretilin. Ami, hanesan lideransa Fretilin, seidauk kontente, ami sei hakarak atu hadi'a tan. Para ke Fretilin ne'e bele sai nafatin, hanesan ha'u hatete, klamar ba povu ida-ne'e. Biar nune'e, 40 anos, ho difikuldades barbarak, kuadrus barak mak mate iha funu. Bele dehan Komité Sentrál kuaze tomak iha períodu 78, 79 mak mate, só na'in tolu de'it maka sobrevivente iha laran, iha liur, ami naturalmente oin seluk. I hanesan fundadores agora bele dehan iha rua ka tolu de'it mak sei moris. Ida mak ha'u duni. I tanba ne'e mak ha'u dehan katak hanesan klamar nunka mate. Tanba ne'e mak Fretilin sei boot, boot ba nafatin. Di'ak, Sekretáriu Jerál, karik saida mak ita-boot to'o oras ne'e sei lembra nafatin relasiona ho 20 de maio iha tinan pasadu liubá, iha tinan 1974? 20 de maio, iha tinan 1974, ami, primeiru, ami hotu sei joven, mehi boot ida, ami hotu entrega ami-nia an tomak ba mehi ne'e, i fiar ba mehi ida-ne'e. Segundu, ami hotu iha mós konsiénsia katak luta ne'e sei luta ida ke naruk. Portantu, kuandu hahú ne'e, ami hatene ona sei luta sei naruk. I terseiru, ami hotu hatene katak obrigasaun Fretilin nian atu tun ba baze, i para hetan ninia abut iha povu. Tanba ne'e mak Fretilin tun kedas ba baze, antes funu duni, tun kedas ba baze para atu hetan ninia abut iha povu. I abut ne'e, bro, bele dehan katak metin tebes iha povu nia leet. I ne'e maka dehan, ne'e 74. 75 funu mai, bele dehan katak Fretilin nia kapasidade atu organiza ne'e hatudu kedas iha 75, 76. Biar ho difikuldades barak, hosi 75, 76, 70, to'o 79, Fretilin hatudu kapasidade atu eduka povu para sai, para hatene saida mak independénsia, saida mak sai patriota, saida mak sai nasionalista. I halo povu kuaze tomak hotu simu sakrifísiu ida ke boot liu para bele luta ba independénsia. Sekretáriu Jerál karik sei lembra iha 20 de Maiu, iha tinan 1974 tempu pasadu liubá, karik sei lembra mais ou menus membru na'in hira maka oras ne'e daudaun sei iha, karik ita-boot bele mensiona sira-nia naran, atu nune'e jerasaun foun bele kontinua hatene. Hahú loloos ne'e ho ema na'in hira? Hahú loloos ami na'in lima. Era mais ou menus. Na'in lima ne'e tolu maka mate ona, moris maka ami na'in rua de'it, Ramos Horta ho ha'u. I depois, bom, aumenta tan ba na'in 13, ne'e maka hahú loos. Na'in lima ba na'in neen, depois ba 13. Fundadores be publikadu iha jornál ne'e na'in 13 ka 16. La barak ida. I depois maka prontu, ami tun ba baze i komesa, ya, hetan apoiu maka'as husi povu. Maibé kuandu hahú ne'e, hahú ema uitoan de'it. I ideias ne'e mak kuandu ko'alia ba independénsia, ema balu la hanoin katak povu sei la simu. Mas derrepente povu simu, tanba Fretilin uza konseitu ida Maubere ne'e. Maubere ho Ramelau. Ne'e hanesan konseitu rua ke be kaer ba malu. Tanba Maubere ne'e uluk hanesan ema ida ke kiak liu, ema ida ke ain-tanan, ema ida ke ba kolonializmu ne'e ema ke beik liu. I Fretilin dehan lae, Maubere ne'e mak tenke kore nia an. Tenke kore nia an. Ne'e Maubere komesa komprende katak nia mós bele kore nia an husi opresaun, husi esplorasaun, husi kolonializmu. Entaun, tanba ne'e mak ohin rasik, Prezidente Lú-Olo i kompañeiru Xanana Gusmão ko'alia ba buat ida-ne'e. Sé mak halo funu, sé mak la halo funu, se ema ain-tanan mak kaer kilat, sira mak dehan mate ka moris, ukun rasik an, la'ós, tanba ne'e mak dehan Fretilin kaer konseitu Maubere. I konseitu Faho Ramelau ne'e hanesan ita bele dehan ita-nia uma lulik boot ke nasaun Timor-Leste ninia kakuluk ida be aas liu mak Ramelau. Ne'e fó forsa mai Maubere tomak, para dehan imi-nia forsa mak hanesan Ramelau ne'e, i konseitu rua ne'e mak kaer ba malu, i fó forsa ba Fretilin. Sekretáriu Jerál, karik bele hatene de'it polítika saida mak Fretilin atu kontinua defende para atu nune'e membru sira ne'ebé mak seidauk hetan rekoñesimentu ba kalan ida-ne'e, atu bele hetan mós direitu hanesan ho sira ne'ebé mak oras daudaun hetan. Hanesan ha'u ohin ha'u dehan ona, husi Maiu to'o Setembru ami sei tun ba baze, i Rádiu Maubere mós sei fó halo anúnsiu nafatin, Rádiu Maubere sei ko'alia nafatin, para ema hakbesik an, hakbesik an ba Komité Sentrál, hakbesik an ba sede distritais sira, para ke aprezenta naran família sira-nian, aprezenta naran inan-aman sira-nian, para, porque ne'e sira-nia direitu i ne'e devér Fretilin nian atu halo buat ida-ne'e. Di'ak, Sekretáriu Jerál, oras ne'e daudaun ita tama iha prosesu independénsia, iha barak ema barak preokupa kona-ba nasionalizmu no mós patriotizmu ne'ebé mak tama iha faze degradasaun. Oinsá ita-boot nia perspetiva ba informasaun ida-ne'e? Ne'e, ita hotu-hotu haree ona katak, bom, ita sorte, hetan osan barak husi minerais, ema hanoin katak vida ne'e osan de'it. Vida ne'e ke hahú husi kakutak. Ita-nia kakutak mak ita tenke eduka didi'ak para ita bele ajuda ita-nia an rasik, ajuda ema seluk. I signifika katak osan ne'e ita tenke uza, ita investe didi'ak iha edukasaun, investe didi'ak iha saúde, investe iha setór ekonómiku sira seluk. I mudansa mentalidade importante tebes. Ita tenke hatene katak ita hotu tenke hamutuk para buka hadi'a ita hotu nia vida. Ne'e. Di'ak, ikus liu Sekretáriu Jerál, karik bele fó netik mensajen badak ruma relasiona ho serimónia ida-ne'e rasik ba ita-nia públiku tomak. Mensajen ba povu tomak, la'ós de'it ba militantes Fretilin sira, ba povu tomak, tanba povu tomak mak uluk ho Fretilin, hamutuk ho Fretilin halo luta ne'e. Mensajen ba povu tomak katak ne'e 40 anos Fretilin nian signifika 40 anos ba mehi ida ba independénsia ke sai realidade. Ne'e povu tomak ninia mehi. Ohin loron demokrasia ona, balu ida-idak halo ninia partidu, mas hanesan ha'u hatete ohin, uza nafatin iha sira-nia, hanesan faru laran ninian, uza nafatin faru Fretilin nian. I balu ohin mai hatete ona ha'u, ha'u la uza faru Fretilin de'it, ha'u-nia raan mós Fretilin nian nafatin. I ema ke iha partidu seluk agora. Obrigadu barak ba Sekretáriu Jerál, Doutór Mari Alkatiri, konsege dada lia ona ho ami. Muito obrigadu barak ba ita-boot nia tempu mai ami.